Estudante foun husi Fakuldade Direitu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ohin loron hahú hala'o atividade orientasaun akadémika tinan 2025. Prezidente Komisaun Organizadora Orientasaun Akadémika 2025, husi Fakuldade Direitu, Sérgio Araújo, ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 24, fulan Marsu, tinan 2025, iha kampus UNTL Caicoli, Dili. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e realiza orientasaun ba estudante foun tinan akadémika 2025, no tuir regra, sira sei tuir orientasaun durante loron tolu nia laran. Ho nia objetivu atu fó koñesimentu ba estudante foun sira kona-ba ambiente kampus, sistema, estrutura iha universidade nian no seluk tan, no estudante foun obrigatóriu tenke tuir orientasaun akadémika ne'e. 24 de março de 2025, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e realiza orientasaun akadémika 2025 ba estudante foun sira ne'ebé maka admitidu mai iha Universidade Nasionál. I além de ida-ne'e, ohin ne'e abertura ne'e iha SEHERA, komu kada fakuldade mós hala'o ninian, entaun ohin Fakuldade Filozofia, tantu 11 halo hotu, i Fakuldade Direitu mós ohin realiza iha ninia resintu. Tanba ne'e maka data determinadu ba realiza ne'e maka ohin ne'e abertura. I la konsege bá iha HERA, reprezentante balu mós bá, maibé lubuk ida hein ne'e para atu abertura ne'e hamutuk ho estrutura fakuldade. Enkuantu estudante foun tinan akadémika 2025, husi Fakuldade Direitu, Pascoela dos Santos Pereira sente orgullu, tanba bele koñese ambiente foun iha UNTL, no nia sei esforsu estuda to'o graduasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.